Kanner brauchen eng passend Erzéiung fir kënnen dës Welt ze verbesseren. O du gudden Här, dës häerzeg Kanner sinn d'Wierk vun denger mächteger Hand, an dann déi wonnerbar Zeeche vun denger Gréisst. O Gott, behitt dës Kanner an hellef hinnen duerch deng Gnod, datt si erzunn a fäeg ginn, der Mënschheet ze déngen. Ô toi, Seigneur de bonté, ces beaux enfants sont l'œuvre des mains de ta puissance et le signe merveilleux de ta grandeur, ô Dieu, protège ces enfants par ta grâce aide-les à s'instruire et permets-leur de servir l'humanité. Ó tu bondoso Senhor, estas encantadoras crianças são a obra dos dedos de teu poder e os admiráveis sinais de tua grandeza. Ó Deus, protege estas crianças com tua graça, ajuda-as a serem educadas e a prestarem serviço ao mundo humano. O thou kind Lord, these lovely children are the handiwork of the fingers of thy might and the wondrous signs of thy greatness, O God, protect these children, graciously assist them to be educated and enable them to render service to the world of humanity. O God, behitt dës Kanner an hellef hinnen duerch deng Gnod, datt si erzunn a fäeg ginn, der Mënschheet ze déngen. Behitt dës Kanner, behitt dës Kanner. O Gott, behitt dës Kanner an hellef hinnen duerch deng Gnod, datt si erzunn a fäeg ginn, der Mënschheet ze déngen. Behitt dës Kanner.